les
mpo merci na bato nyonso bolandi biso bapesi biso nzembo tika te nkolo apambola bino po ete bozalaka na patience mingi ya kolanda émission na biso oyo tobengi émission ya bazoba ya solo émission na biso ya lelo nde tozali koloba ete tozali kolobelaka likambo ya papa Diangenda pe papa Shimoki Mbangu. Batu mingi bazangi koyeba, batu mingi bazali na ignorance, batu mingi bayebi te ete papa Diangenda ayaki pona moto mwindo, papa Diangenda ayaka pona bakimbangisa te me kasi pona batu mwindo nyonso. Kasi balande émission na biso ya solo na émission na biso ngi tolobaka ete toyambaka bato ya ndenge na ndenge na kati ya plateau tango tozali kolanda nzembo toyambi pe mopaya azali comédien na yebi te bokolanda ye mingi balandaka ye na bateatre na bisika ya ndenge na ndenge kasi ngai na bino toyebi te lelo aye kosala nini kati na esika oyo ngai na kopesa ye mbote mpo totuna ye ayeli biso nini nayebi te mbote papa Bibidi mbote tate. En tout cas, il y a solo batu mingi baza kolanda biso ngai nalingi naseka déjà parce que nayebi te yo ozali bato bosekisaka batu kasi makambo ya lelo ezali makambo ya papa Shimoki Mbangu makambo ya papa Diangenda nayebi te bayebisi ngaki ya solo oye na libanda oye kokota na plateau na biso po landa émission po passer na émission ngai pe nayebi te eloko nini yo eliawa balandi émission na biso pe bayebi te eloko nini yo eliawa nayebi te ko expliquer bango nini ngai naza mutu kimbangisi na beta kama tutu ba nyamonyo tuza kukwa kuna na barabara iza kupepumuka yango na lubi fona kenda na la teriki na ibisa bangu kabukala ba misusu baza kuiba te tate Shimoki Mbangu azaji nyani me tate Shimoki Mbangu aza muji musantu fo binyugu za kuyeba te nzambi ya bisu batu mwindo ata mundele sokuzanya fiziki azadi pana yo mebinyo buza kuiba te po iso ibisa bino nza na kutindira bino mulimu santu panga naza kukenda kupema mulimu santu azali mutu aza isipi aza mutu te ba unabusani bibile lutala na Jean 14 chapitre 15 tine na 18 lutanga lukumoya baluba mulimu sana kutindira binu mulimu santu akuya ekuya teme akuya kuya wani zadi moto alolo lelu mulimu santu yake luza kuiba tenani yangu abwandi na binu shika moko lujena yema tamatoli lubugulu yema kwanga luza kuiba te alamu sibadi oi bakufa batena tonu tetuki adanga ni dikolo mai azakuya lukangiye koto azakuteye na nani na mataji mayo batoi bakufa misu bazakumona mababa bazakuloba makoka batambuli luzaku ndima ndenge ni luzaku ibate bisu batu mwindu tuzanya misu kasi tuzakumona te makutu tunyamau iyogiri zakuzanga bisu muno kupiza nyango fanya kuluba ekasi tsonyi iloku naza kuluba yabino tsonyi kimbefu tala ngai na yena ngai na ye kufungu na nyangai po dibosi laki tate Diangenda muyibe mbongo maza mavanga ni mabonza eba tate butibe ba mama butete aza muyibe lelo banda ba ufrandi kote na igreja na ibite soki papa mutalungula shapita muibe mabonza paya Diangenda yaiba kusekate yaiba gate soki papa lungula shapite wana lelu kuma banda kwanza binyoso ufrandi bachanje kumbwe ufrandi mebisu tu ibe yango nkailu na tsisai au bisu tu ibe yango wa me bachanja ngo frandi ba ibite iza yango pobisu nkailu na bisu na tsisani talanda ko ina koti amfite yati itungamia yambongo uti paya nani te bisumoko kinzuki mate oya te venfa oya sa pa sagasima itungami nkambi zaraki mabele ananoka mvula maboti makulilati maboti mesikoyo betu na beto kenda na kambu kenda kumona izali pamba te alolu falu iba muneni ya Shimoki Mbangu zoi vene mile kakao dingo babundele nanga Steve bonga tsusu sawu nanga sosu tujaku komi kukimango nanga Steve atadi alubi no nakenda nkamba